A me gli uomini piacciono così Come sei tu, senza profumi, senza maniere, ma con la forza, la salute e il cuore E gli orti? Li odio! Cosa aspetti che ti cacci via? Ma perché parla così? Perché non mi guarda più come prima? Ha paura lei adesso? Non farmi domande, va a casa Ma me ne ha fatte tanto lei prima, quant'era ma fantasia Se ho sbagliato io non hai detto che devi sbagliare anche tu Ma perché non mi guarda più? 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 Ma perché non mi guarda più?